Ӏуьйранна балха яха араяьлча суна маршрутки чохь мацах цкъа евзаш хилла йолу цхьа зуда еара. Цо элира соьга, могуш-бахьа дӀадаьллачул тӀаьхьа: «Ма новкъа догӀу суна наха шайн уьйтӀара а, кетӀара а дитташ дӀадохуш гича», — аьлла. Юха тӀетуьйхира: «ГӀаш эгадо цара олий, ма доху цара уьш. И муха дийр ду?» Дехха дийцира цо и шен новкъа дарех, ша цунна реза ца хилар а далхадеш. Цу юкъана ойлано гӀиттира со, ма хаза тема ю иза текст язъян аьлла. Цо дуьйцучун юкъе сайна цхьаъ ала деза-кх аьлла, дукха хан йоцуш цхьа сурт дайнера суна интернет агӀонехь. Цу тӀехь яздина дара элира ас: «ХӀун хир ду дуьнен тӀера олхазарш, дийнаташ, сагалматаш дӀайовлахь?» — аьлла. «Дуьне хӀаллакьхир ду», — аьлла дара. Юха кхин цхьа хаттар дара лахь далийна: «Ткъа адам дуьнен чуьра дӀадалахь хӀун хир ду?» — аьлла. «ХӀумма а хир дац, дуьне ша ма-дарра дуьсур ду-кх». Цу сан дустаро чӀогӀа резийна корта лесто юьйлира иза, юха дийца даьккхира: «Хьуна дагадогӀий вай чудоьхкинчу хенахь Венеци дельфинаш яьккхина бохуш цецбийларш хилла? Францехь хӀордан берда йисте гӀоркхамаш, китиш хааделира бохуш кхаьънаш дохуш. Ӏаламан хьал Ӏаламат тодаларан тергам хилира Ӏилманчийн. Хиш дӀацӀанделира, бецаш яьржира, сайш, черчий, бержалой а хаиелира ярташкахь. Эха паргӀат леладуьйра къахка адам доцуш. Ирс иза синпаргӀато ма ю, вай долу самукъа а, вешах бӀоболар а, цунна бахьана а могушалла ю. Дала хьайна деллачунна хастам бар. ТӀаккха суна аьлла хета-кх, Дала вай могушалла тоян кхоьллина долу дитташ дӀа муха дохур ду, цара гӀаш эгадора аьлла. Юх-юха те ца туьгура сан некъа накъост. Цо де гӀам-гӀим хезаш корехула арахьуьйсуш, Соьлжа-ГӀалин урамашкахь башха еана гуьйре хаалора, можа куза тесна эгна гӀаш а. ЦӀехьаш вай лаьмнаш дагатесира суна. Ма хаза Ӏаламан сурт дӀахӀоьттина хир ду цигахь аьлла.